ki kouler nou ete, kantite to'nn met make-up, kantite to'nn met Fair and Lovely, sa pa determinn twa la, hein? Se to linteryer, to lam, sa ki reprezant twa, sa ki pou amenn to vre personalite. Ser frer, ser, azordi zour, nou get dimoun, kouma nou dir, par laparans. Enn zoli garson, enn zoli tifi, mo dir twa. Koumsa ki to get zoli. Kan to deal avek li, letan to get so konportman, letan to get so, sa ki nou dir akhlaq, so manier. Kifer dan din Islam, nou'nn gagn lakreasion, vedir khalq, khalaqa. Me alinteryer so karakter, apel li khuluq, mem lalfabe. Zis sanz so harakat, tir enn fatha, tir so a, fer li gagn so ou. Samem tou inn sanze ar li. Parski vre kreasion la, se pa sa ki to trouve alexteryer, se sa ki ena alinteryer. Azordi nou swegn nou lexteryer, nou pa swegn nou linteryer, frer. Nou lev boner pou met kokom lor lizie. Nou pran randevou pou al dres nou zong, fode gete. Parey kouma pou lave Eid, ou trouv misie la pe dibout, ou ti kapav krwar lake pou anbras Hajar Aswad. Non, kot kwafir sa. Nou pran kont nou lexteryer. Kan nou get par exanp dan Koran, ena anviron 6000 verse, 6000 ayat. Eski nou rann nou kont ki ena zis 130 ayat anviron ki koz lor ibadat? Ena 2500 ayat anviron ki koz lor karakter. Dan Koran, lor anviron 6000 verse ki ena, ena zis 130 ki koz lor ibadat. Ena 2500, anviron 25%, anviron enn kar Koran koz lor nou karakter, lor nou linteryer. 130 la, li fer nou anviron 2%. La ki nou pe al konpran, wi, mo fer namaz, mo gard roza, wi. Me selman letou pou vinn parmi bann kiksoz ki pou fer pwa dan balans, pou baz lor mo karakter, lor mo linteryer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena nanye ki pez pli lour dan balans zour Qiyama ki bon karakter dan enn personn. Pena nanye ki pez pli lour. Vedir konbien namaz ou'nn fer, kantite pwa li fer. Konbien roza ou'nn garde, kantite, konbien lektir Koran, li fer enn pwa dan balans bon aksion. Me selman si enn kikenn ena bon manier, sa pez pli lour konpare avek bann lezot bon aksion. Kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ena dimoun atraver so karakter, li ariv daraja as-saimul qaim. Zis avek so bon karakter, li ariv daraja, li ariv degre, li ariv nivo enn kikenn ki'nn gard roza lazourne, inn debout enn nwit, inn fer namaz. Zis avek so karakter. Azordi nou pa swagn sa. Azordi nou pa gagn letan aprann sa. Ki ou dir kouma pou fer enn leson oubien lor akhlaq, lor adab, ki ou gagn, ou konn ou pena manier ou. Imam Shafi'i rahimahullah, li dir nou, ena dimoun inn mor, me zot karakter gard zot vivan. Zot akhlaq gard zot vivan. Dimoun inn fini mor lontan. E ena dimoun ankor vivan, zot karakter inn fini touy zot. Ser frer, ser, retravay nou andan. Retravay nou lam, nou nafs. Travay nou karakter. Sa ki pou anbelir sa ki ena alexteryer. Andan nou pena krepisaz, me deor nou pintir partou. Andan pena krepisaz. Me deor lapintir, fode ou gete, pa fer sa. Mazinn sa balon la. Se pa kouler la ki fer li monte, me sa ki ena andan ki fer li monte la. Nou oule, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou ariv sa daraja la, ki kiksoz li dir nou, par karakter de enn personn.